りがとうございます。改めまして皆さん、今日はどうもありがとうございます。今年はですね、私も新年の抱負じゃないですけれども、こういう形で、ゲストスピーカーも迎えつつ、毎月、皆さんに、そうですね、このヨガの教え、特にパラマハンサヨガナンダさんの教えを知っていただく場を作りたいなと。こういう形でオンラインで少しずつつながっていければいいなと思っております。第1回の今日は、インドの、アナンダサンガの、副代表を務めているナヤスワミ・アディティヤさんに、来てもらっています。で、今日は彼のバックグラウンドも含めてお話ししてくださいというふうに頼んであるので、面白い話が聞けるかなと思います。彼はですね、最近だといろんなインドだけではなくいろんな国で、クリヤヨガをはじめヨガの教えを教えていて、広めていて、アメリカもそうですし、面白いっていうか珍しいところだと、ロシアとか中国とかまで行って、クリアヨガを教えています。普段はインドのプネというムンバイに近いちょっと南の方にいるんですけれども、先日はね、私のいるデリーにも来てくれて、これもなんでしょうね、講演会をやってくれて大盛況でした。はい、では進めましょうか。で、私の方で逐次通訳をしていきますので、ちょっと至らないかもしれませんが、どうぞよろしくお願いします。Okay, Aditya ji, now you have the floor. All え right, thank you. Thank you, Chika. And konnichiwa, everyone. Greetings and namaste. I'll see if I can, I can see you all, by the way, on a TV screen. And just below the camera, I have a TV screen. I can see everybody. Very nice to see you. カメラの下にテレビを自分の前に置いてあるので、皆さんの顔が見えます。Now, from childhood, I have heard a lot about Japan, especially the bullet trains. 子供の But 頃から日本についてたくさん話を聞いていて、特に新幹線の話を聞いて、I've never been to Japan. God willing, I should be coming in the next few years. まだ一度も日本に行ったことありませんが、できれば、神様の、導きがあれば、今後数年間のうちに行けるといいなと思ってます。One thing we have always heard and I have seen on YouTube is that the trains come on time by the minute. 聞いたことがあるのは、日本では電車がもう1分刻みで、時間通りに来るということです。And here I am 15, 20 minutes late for my first satsang. でも私は初めての集まりだというのに15分、20分遅れて到着しました。So forgive me for that. I was somehow thinking my satsang is 1 hour later, but that's my mistake. And I'm so happy that you all started and I'm able to join right now. なので大変申し訳ありませんでした。どういうわけか、この集まりが1時間後に始まると勘違いしていたので遅れてしまいました。先に始めてくださってありがとうございます。Now, did you all have some chanting and a brief meditation and prayer, Chika? Yes, yes. Wonderful. Okay. So I want to start today's satsang. We will interact for about the next 40 minutes. And I want to start by asking all of you, you know the topic. It's about how to achieve our highest potential in life. So I want you to unmute or write in the chat section when you think of your highest potential, what comes to mind? では、今日の、お話、40分ぐらい時間ありますけれども、まず皆さんへの質問から始めたいと思います。今日の自分の最高の可能性を見つけるというトピックですけれども、その最高の可能性といったときに何を思い浮かべますか？
アンミュートして話してくださってもいいし、チャットボックスに書いてくださってもいいです。And I'll just say one more line and then you all can start sharing. I'm asking this question because Kriya Yoga is a very universal technique. It is a very ancient technique. It is practiced all over the world. It is mentioned in different books and scriptures. And I want to then show, I'll try to show how what you are asking, what you're thinking is your highest potential. How can Kriya Yoga help with that? Because that's the discussion for today. クリアヨガというのは大変普遍的なもので、世界中で実践されています。なので皆さん、今日のトピックであるそのクリアヨガですけれども、皆さんが望んでいるものがクリアヨガで実現できるんだということをお話ししたいので、何を皆さんが目指しているかというのをまず伺いたいです。So, anybody, you want to start? どなたか、日本語でも構いませんので言ってください。See, Japanese shy. Don't feel shy. Don't feel. For example, I'll make it little simple. You シン know, プルに let's 言いま say, す。yeah, when we think of our highest potential or next step, it could be something physical that I want to get stronger. I want to get look younger. I want to become more healthy, or it could be mental, mind related. It could be emotional potential, or it could be a spiritual goal, a spiritual potential. So don't feel shy. There is no wrong answer over here. How do you see what is your next step? And then let us see if Kriya Yoga can help with that. 恥ずかしがらずに何でも言ってください。目指すものというのはいろんなレベルで考えられます。物理的なもの、健康で力強くなりたい、あるいは、もっとメンタルな部分ですね。心理的な部分もありますし、スピリチュアルなゴールというのもあると思います。OK。Because our group is small, so we can take personal questions and answer it. Otherwise, I can give a talk on this topic, but I thought it will be nice if it's more personal based on what you want. I think something has come in the chat. Yes. Let me translate what you said first. Yeah. グループが、そんなに大きくないので、皆さんの本当に個人的な興味に応えるような形にしたいと思います。ということです。Okay. So what came to the chat box is, I want to be a hero. Through Kriya Yoga, I want to be a healer who can remove pain and suffering of people. Can I be one, become one? Wonderful. Thank you. That's a very good question. Let's read two, three, and then I'll come to them one by one. Okay. The next one is, I want to live without regret by expressing my ability to the fullest and to please God and people around me. Beautiful. Today, okay. Today in the Japanese calendar, it's the start of the spring. So I felt the high energy today and felt one with unconditional love, particularly today, but I want to feel that every day. Okay, let's take one more comment. Okay. Everybody, they are welcome to write, but let's take one more and then I'll start explaining them and then others can still keep writing. 皆さん書き続けていっていいですけれども、あと一つ、質問を読んで、答えていきたいと思います。I want to realize the inner peace as well as the world peace.
Beautiful. Now, first of all, Chika, I want you to thank people for writing this because this is very helpful. Like I said, I've never been to Japan. I've never interacted much with the, people from Japan. So it gives me a certain understanding of how you are approaching this subject of Kriya Yoga. And I'll start now explaining some of the things you have mentioned. まずは皆さんに本当にありがとうございますと伝えたいですと。あの、先ほど申したように、日本に行ったことがないので、こうやって皆さんの質問を聞くことで、皆さんがどういうことに関心を持っているかというのを理解することが、理解する助けになります。Now, friends, one of my favorite books, when I met Swami Kriyanandaji, my teacher, I gifted him a book that was in 2006. And the author of that book was a doctor from Japan. 2006年に、スワミ・クリアナンダ、私の先生に会った時に、一冊の本を彼に、渡しました。それが日本人の著者によるものでした。Probably you've heard his name. His name is Daiseku Ikeda. He passed away a few years ago. 池田大作さんの本です。皆さんも知ってるかもしれません。And there was a very beautiful story he has written. It's a children's story book. And in short, he's talking about praying for others, how we can bring healing energy to other people. How can we channel that energy? And I found that book was I was a practicing doctor when I first read that book 20 years ago. And I was very inspired by it. 子供向けの本だったんですけれども、その周りの人にその癒しを与えるという、トピックで、その時私は医師だったんですけれども、非常にインスピレーションをもらいました。He spoke of in that book of a principle which Yoganandaji writes in the book Autobiography of a Yogi, and it's actually a very high principle. It is so high, Yoganandaji said, unless you are a very advanced yogi, you should not practice it. その本の中で触れられていたこと、原則で、これはパラマンセヨガナンダがあるヨギの自叙伝でも述べていて、で特に非常に何でしょうね、工事の、原則なので、普通の人にはなんて言うんでしょうね、意識が高い人にだけこれは通じるものだと言いました。In yoga, it is called taking on the karma or the suffering of other people. But Daiseku, in that book, Dr. Ikeda, he explains it very sweetly how a child helps other people, but that suffering comes to him. それは、他の人のカルマを自分が引き受けるというようなことだったんですけれども、その本の中で池田大作さんは子ども向けに非常に分かりやすく、書いていました、説明していました。That boy in the story becomes a saint. He goes into the light in the sky at a time of great difficulty. When a difficult time had come upon Japan and on his people. And but here's why am I sharing this story? I'll tell you. その本のお話の中では、その小さな少年がですね、日本にその大変な苦難が来た時にそれを引き受けて、で、光の中に入っていく、登っていくというお話でした。Why I'm sharing this story because in all cultures we approach these teachings in a universal way. It's more or less the same, but the name we use is different. For example, in Hinduism, we will call something Om. It is called Amen in Christianity. It is called Amin in the Islamic tradition. It is called Ahunavar 4,000 years ago in the Zoroastrian tradition. But the experience is the same. いろんな文化の中でいろんな言い方、呼び方ありますけれども、その真の核となる教えというのはみんな共通です。例えば、オウムというふうにヒンドゥー教で言いますけれども、それはキリスト教のアーメンであり、イスラム教のアーミン、あるいはゾロアスター教の、言葉であったりするわけです。So now we will go back to that first chat and what somebody has written, and I'll try to explain it in such a way. I'll be using the term Kriya Yoga, and I'll show you how Kriya Yoga is a pranayam. It is a breathing technique. It raises the energy in the body, and how can that help us
find these things you have written in the chat section. はい。では、このチャットの中で質問されたことに戻っていきますけれども、そういうの中で、クリアヨガというのが、これはプラナヤーマといって、呼吸法ですね。で、その自分の中のエネルギーを上げていくという呼吸法ですけれども、それがどういうふうに、この今、質問に上がってきたことに対応していくのかと説明していきたいと思います。For example, the first request was that I want to pray for other people. I want to send them healing energy. And that's a very beautiful thing. Again, you see universally in all countries, cultures, and religions, as people come and move forward on the spiritual path, they pray for other people. They want to serve as channels to send healing energy. うん、最初のご質問というかコメントですねはヒーラーになりたいということでしたけれども、それは本当に素晴らしいことで、どの文化でどの国であってもそのヒーリングのエネルギーを人に送りたいという願いはあります。Now, Kriya Yoga is a pranayam. Pranayam is a Sanskrit word which means breath control, which leads to energy control. クリアヨガというのはプラナヤマと言いました。プラナヤマというのは呼吸法のことで、それをさらに言えばエネルギーをコントロールする方法です。The word prana in Sanskrit also means life. プラーナというのはサンスクリット語ですけれども、命という意味があります。Actually, when somebody passes away in India, people say, oh, he has left the prana or the prana has gone from the body. インドでは誰かが亡くなった時にプラーナが体を出ていったというふうに言います。So, what is pranayam? Breath control, energy control, life control. なので、クリアというのが、その呼吸をコントロールすること、エネルギーをコントロールすること、そして命をコントロールすることになります。And when you can control the amount of energy, which it means you can also increase it. And when you have more energy, when you have more life force, healing energy, you can, first of all, own it, and then you can share it with others. で、より多くのエネルギーを自分の中に持つということは、まずは、それを自分が体験できるし、それを人にシェアできるということになります。This energy can be felt in the body. Just like some days we wake up and you say, I'm just feeling so wonderful, so relaxed, so full of energy. This is actually something we can feel. We can feel it in the spine. We can feel it at the point between the two eyebrows called the spiritual eye. And for healing purpose, you can feel it in the hands. And using the hands, again, which is very universal, we can share and send that energy by touching somebody or even from a distance. で、これは自分の体で感じられるものですね。朝起きて、今日はエネルギーに満ちてるっていうふうに思う時があります。で、これを、特に体の中心にある、脊椎、エネルギーの脊椎で感じる、あるいは、額の眉間のポイント、スピリチュアルアイというポイントで感じる、あるいはヒーリングで言えば手のひら、で感じて、そこからエネルギーを送るということができます。In the autobiography of a yogi, Paramahans Yoganandaji says an ordinary person's body has about 50 watts of energy, but by deep, advanced practice of Kriya Yoga, in the same body, we can have more than 1 billion watts of energy. So it's a little bit like, think of it like money. If you have a lot of it, you can give it to somebody. And so energy, healing energy, life force, we become aware of it, we learn to control it, and then we can share it with others. あるヨギの自叙伝の中でパラマハンサ・ヨガナンダさんが言っていたのは、普通の人の体は言ってみれば50ワットの電力を通していると。で、クリアヨガを、行うと同じ人の体で、10億ワットにぐらいの、それくらいたくさんのエネルギーが流れると。なので、たくさん自分の中にエネルギーがあるっていうことは、まずそれに気づく、それをコントロールする。で、その上でシェアできるということになります。
Even when you and I need energy to do something, what is the first thing that we do? もし、自分の中で、エネルギーが必要だなと思った時に、まず何をやりますか？We inhale. 息を吸います。Because that it's not just oxygen. There will be more oxygen. When you breathe out, a lot of carbon dioxide is removed. But that inhalation also brings energy. It can change the mental attitude from not wanting to do something. No, I'm going to do it. So there's a switch that can happen with a single breath. And that is how breath control works. 呼吸をした時に、その単純に二酸化炭素を取り入れて、すみません、酸素を取り入れて二酸化炭素を吐き出しているわけではないですね。エネルギーも一緒に取り込んでいるわけです。So I won't go in the detail, but of healing, because there are books that Yogananda has written about healing techniques. But Kriya Yoga increases the amount of life force in our body. When we have more life force, we can send that healing energy to other people for their healing. ここではその具体的なヒーリングのテクニックについては言いませんけれども、パラマハンサヨガナンダはヒーリングの、テクニックを教えて本も出しています。で、でもここで強調したいのは、たくさんのエネルギーを自分の中に持つということによって、ヒーリングのエネルギーを他の人に与えることができるということです。Now, somebody else wrote they felt a lot of unconditional love today. It's the beginning of spring, and they want to feel that all the time. How can Kriya Yoga help with that? Let me explain. あともう一つ、無条件の愛をと一体になるというふうに書いてくださった方がいます。クリアヨガがどうやってそれをやるかと説明したいと思います。You know, many times we feel that I wish I could love people more. I wish I could forgive more. But there is something which wants to do it, and there is something inside of us which is not able to do it. 皆さんの中にもあるかもしれませんけれども、人をもっと愛したいと思う。だけれども同時にそれをができないというふうに感じることがあります。And again, Paramhans Yogananda explained that our ability to love depends on, you might say, two main things that will be very easy for you and me to understand today. で、愛する力というのは、ヨガナンダが言うには2つ、要件があります。For example, he said, your ability to love others depends on your level of energy and it depends on your level of happiness. パラマハンサヨガナンダが言ったのは、どれだけ人を愛せるかというのは、まず一つ自分の中のエネルギーの量に関係します。それから、どれだけあなた自身が幸せかということに依存します。One time, my teacher, Swami Kriyananda ji, who was Yogananda's direct disciple, he said he fell into a mood. He was feeling moody, and Yogananda ji met him that day. And he said, no more moods, Walter. Otherwise, how will you help other people? スワミ・クリアナンダ、私の先生ですね、は、パラマハンサヨガナンダの直接の弟子だったんですけれども、ある時、ムードですかね、暗いムードになっていたと。その時にヨガナンダさんが来て、もうこれ以上そんな、ムードを持ってちゃダメだよと。そんなことしてたら、どうやって人を助けるんだいというふうに言いました。And I'm sure you've all noticed, it is easy to love people when our own energy is high and when we are feeling happy. It's almost like when we are happy, you naturally love others, you forgive them, you want to befriend them. 皆さんも体験したことあると思います。自分が幸せな時っていうのは、本当に自然と他の人に愛を分けたくなります。So, Kriya Yoga, by increasing our energy, prana, remember it means energy, and Kriya Yoga's practice gives us not only happiness, it gives us bliss. That is the highest level of happiness. That is one of the high gifts of yoga. So, Kriya Yoga can bring us joy on a daily basis. And when we are joyful, it's easy to love others. Yogananda used to say, when happiness moves, when joy moves, it becomes love. そうですね。クリアヨガというのは、
喜びをもたらします。しかもその最高の形の喜び、至福というものをもたらします。で、ヨガナンダさんが言ったのは、愛というのは喜びが動く時に生まれると。On the other hand, if we are not feeling joy ourselves, we get irritated by other people, we get upset, we go into a mood. で、自分の中にその喜びというものがない時、簡単にもう周りの人に腹を立てたりイラッとしたりします。ムードっていうものに陥ってしまうわけです。Now I'll request Chika to read me one or two other comments that had come, and let's take two at a time, and I'll try to go further. では、次の質問に見ていきましょうということですね。うん、And is it making sense so far? Can I see a nod of heads or a question? 今までのところ納得感ありますかと、ちょっとうなずいて見せてくださいと。All right. Thank you. That's helpful. ありがとうございます。はい。では、I want to connect to my true self. Yes. And earlier there were two others in うん the four. There was something about inner peace. Inner peace and the world peace. Okay. So let's talk about peace and then I'll come to the higher self. では、まずその平和ということについて話してから、その進化というものに触れたいと思います。Now, I spoke about today's topic is highest potential, but let's think of our emotional potential for some time now. 私たちの感情という部分での、可能性について話しましょう。You know, when Jesus Christ, for example, spoke to his disciples, he said, I did not come to bring the peace, but the sword. And that is it's a statement that not everybody understands. イエス・キリストはですね、私は、平和を持ってきたんじゃないと、もたらすために来たのではないと、剣をもたらすために来たんだと言いました。この言葉はなかなか理解されません。And Paramhans Yoganandaji explained that line. First of all, he said Jesus Christ and his disciples practiced Kriya Yoga or a technique very similar to it. ヨガナンダは、この言葉について説明しましたけれども、それとはまた別途、イエス・キリストとその弟子たちはですね、クリアヨガ、あるいはそれにとても近いテクニックを使っていたというふうに、パラマサ・ヨガナンダは言いました。And Yogananda explained that line of Jesus Christ. He said what he was trying to say is that the peace I'm bringing to you is not a passive peace where you have no problems. But when he said, I have come to bring the sword, it means I will teach you how to be peaceful by overcoming your problems, not by avoiding or escaping them. 先ほどのイエス・キリストの言葉ですけれども、彼が言おうとしていたことは、受け身の平和ではなくて、剣を持ってきたっていうのは、どういうふうにその苦難を乗り越えて、平和を手に入れるかという非常に能動的なものだったということです。Well, some people believe it and some don't. But during his persecution, crucifixion, he was peaceful, he was calm, he was loving and forgiving. And not only Jesus, you look at the life of Yogananda, Swami Kriyananda, many great saints, that you will find that the yogis have a power to not be affected by the circumstances so much, and they are able to stay in unshakable peace. Let's understand how they do that. イエス・キリストも十字架に貼り付けになった時、彼は非常にその落ち着いていて、で、その場でもまだ愛していた、許していた。で、他の、聖人と言われる人たちを見ても、彼らはどんなにその困難にあっても、周りに影響されていないんですね。揺るがないという状態です。There are two things I'd like to address as I'm explaining our emotions and Kriya Yoga. 感情とクリアヨガの関係について2点、お話ししたいです。I'm sure you've heard of this study that was done for at least 2 years in a row, where a Buddhist monk was taken and he was made to sit in the New York Stock Exchange, right in the middle of the chaos of that floor.
And then he was asked to meditate, and they were studying his brain in great detail. That is he peaceful? And if he is, which part of his brain is active when he's peaceful in his meditation? 皆さん聞いたことあるかもしれませんけれども、2年間、行われた実験というものがあって、仏教のお坊さんをですね、ニューヨークの、株式市場の真ん中に、座らせて、で、その後で瞑想してくださいというふうに言いました。で、こう脳波を測る機材とかもつけてやりました。And first of all, they saw that the part of his brain which was most active is behind the forehead. It is called prefrontal lobe. And you can put it on Google and you will see the 20 benefits that come when we operate from the prefrontal lobe. で、その時にお坊さんの脳で一番、活発に活動していたのがこの額のすぐ後ろの部分ですね、前頭葉と呼ばれるところでした。で、実際ここがどういう働きをするかっていうのはインターネットで皆さんも調べていただければいいと思います。I'll request my friend who is assisting me over here to now focus the camera on the eyes of Mahavatar Babaji behind me, and you will see that why is Babaji keeping his eyes up? Because that is what we try to do in meditation. We close the eyelids, but we keep looking up. Let's zoom in on Mahavatar Babaji's image. マハーバタババジーですけれども、彼の視線を見てください。視線が上に上がっています。瞑想でこのように視線を上げようとします。Now, when we look up, when we bless somebody here, when we focus on the breath higher and higher up in the nose, and you can see where the nose joins with the forehead, this is the front part of the brain gets more active. 瞑想で呼吸に集中して、鼻を通る呼吸に集中して、だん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 それがその額の眉間の部分に行くと。そうすると、この脳の部分が活発になります。And when the nerve activity in this part of the brain is active, we naturally feel peace, calmness, and I'll tell many other benefits. で、ここの脳の前面の部分がアクティブになると、自然ともうその平和を感じたり、落ち着きを感じたりするわけです。When mothers are breastfeeding the child for the first time, that maternal bonding, when that happens, they have found the prefrontal lobe has the maximum blood supply in the brain. お母さんがですね、まず、生まれたばかりの赤ちゃんにお乳をあげる時っていうのは、この前頭葉の部分が最も血流が多くなるというふうに結果が出ています。When anybody, even a little child, when they concentrate, they knit their eyebrows. And when they're trying to apply willpower, think of an athlete, they somehow knit and wrinkle the forehead because they're trying to bring more energy to this part of the brain. 子供でさえもですね、ちょっと集中しようという時には、ちょっと眉を寄せて、この額のところに集中し、エネルギーを寄せています。あとはアスリートもですね、この額に集中しているというのがわかると思います。If you tell even a little child to make a drawing or to write poetry, when somebody asks us to be creative, we naturally do something like we look up as if we are trying to draw or find some answers. So the question is, why are we looking up? Because we're trying to bring more energy to this part of the brain. This is where creativity, inspiration expresses itself. 子供にですね、絵を描いてみてとか、詩を書いてって言ったり、そうクリエイティブなことを頼むとですね、子供でさえも上をちょっと見上げるような形をすると思います。それはこの脳の額の部分に、よりエネルギーを持ってこようとしているからです。So the point is, through meditation, when we can bring more life force or prana over here and more activity, energy over here, we also call this the spiritual eye, then peace becomes a very natural part of our behavior. 瞑想でですね、この額の部分に集中をして、ここにプラナ、エネルギーを持ってこようとする。で、これをスピリチュアルアイとこの場所を呼んだりもしますけれども、そうするともう自然とその平和という感情というか感覚が生まれてくるんです。I will not go in the detail, but perhaps in another class, because I do a separate workshop on the brain, but I want to tell you that when this part of the brain is active, there's another part in the brain where anxiety, restlessness, anger, those harmful emotions,
come up. But when this is active, the limbic system, that part of the brain becomes inactive. It has an inverse relationship. うん、別途ですね、脳の働きについての講座も私はやりますけれども、脳にはもう一箇所、対になる場所があって、その心配とか、怒りとか、そういうものが、が生まれる場所があります。So that's the first thing. To be peaceful, we bring the energy to the front part of the brain through meditation. それがまず一つ目のポイントでした。瞑想を通して、この額の部分にエネルギーを集めて、自然と平和を感じるということです。The second thing, again, we all can see in all age groups, all human beings operate, is that when the emotions get upset, when, let's say, you're angry or afraid or, feeling restless, the breath becomes irregular and restless. 感情とクリアヨガの関係について2つ目ですけれども、どんな、年齢の人であっても、感情ですね、怒りとか恐れというものが生まれたとき、呼吸が乱れます。So again, it's very hard to control the emotions, but Paramahans Yogananda and the great yogis for thousands of years have been saying that it's hard to control the mind and the emotions, but if you control the breath, the mind and emotions will follow just in a few minutes and you will feel peace. 心の状態をコントロールすることっていうのは難しいですね。でも、呼吸をコントロールするということで、数分のうちにその気持ち、感情の方が落ち着いてくるということが分かっています。And just like any other habit, the more we do it, the better we get. I can tell you that, friends. It's been now 20 years I have been practicing Kriya Yoga, and it has helped me a lot in all these things that I'm sharing with you. 私も20年くらいクリアヨガを実践していますけれども、本当にこれは習慣としてやっていくと、どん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 、やりやすくなってくるということを言えます。Another thing somebody had written in the chat is, I want to become my higher self. What does that mean? うん、自分の真我とつながっていきたいというふうに、書いた方いらっしゃいました。これはどういう意味でしょうか。And again, I'll just give you an example of Japanese culture and Indian culture, and we'll see how easy it is to understand how we can become our higher self. インドの文化と日本の文化について触れたいと思います。で、その中でどういう、自分の真我とつながるということがどんなに簡単かということをお話しできればと思います。Imagine if I sat like this and I was like, yes, do you have any questions? And I look down on people. 例えば私がこういうな感じで座って、皆さん何か質問ありますかと、なんか見下すように話したらどうでしょうか。You would say, my goodness, this man is so full of himself. He's only talking about himself and that's all he can think about. Look how proud and egotistical he is. 皆さんはこういうのを見たら、なんだこの人はと、自分のこと、なんか威張ってばっかり、自分のことばっかり考えてるじゃないかと思うと思います。On the other hand, I know in Japan, when you greet somebody, when you welcome somebody in your country, in your house, you always bow. でも日本では私はこのように聞いてます。皆さん、お辞儀して、人をに挨拶をしますね。In India, we say namaste like this. インドではナマステというふうにこのように頭を下げます。And in all cultures, when people express humility and welcoming, which is the higher part of ourself, you see, the ego is situated at the back of the head, Yogananda said. I will not go in the detail, but it's a part of the brain called medulla. When we feel egotistical, it is a very limited expression. Whereas when we can bring that energy here, we can feel humility and we express a higher self. It's like namaste means I bow to the divinity in you. I see the same God, I see the same spirit in everybody. That is living in your higher self. 脳のですね、この後ろの部分に円髄という場所がありますけれども、そこにこう、顎を上げて、そこに後ろに力が集まるときっていうのは、自我、エゴというものが強調されているときです。で、逆にその額を下げる、頭を下げているときっていうのは、よりこう謙虚な
姿勢を示している時ですね。ナマステというのは、相手の人のあなたの中のその神聖な存在に、敬意を表しますという意味です。So, Kriya Yoga again makes us aware of that energy, helps to bring that energy to the point between the two eyebrows and keep it there. クリアヨガというのは、このエネルギーをですね、どんどんこう上に上げてきて、この額の、前の部分ですね、ところにエネルギーを集めるというものです。Yogananda said, when you can keep your energy at the spiritual eye all the time, you gain enlightenment. That's when you become a saint. ヨガナンダが言ったのは、ここの、スピリチュアルアイに、エネルギーを集めて、維持できるとき、あなたは、聖人ですね、になると、悟りをYeah,開くというようなものです。you become a saint. Okay, now let's look at some other chat sections and I'm open for some question answers. Also, may I request, I know I was late, but could we all stay for 5 more minutes so we get some time, a little bit more time together? はい。では、もう少し質問を見ていきましょう。それと、私が遅れていて、大変遅れてきて申し訳ないんですけれども、5分くらい、ちょっと余計に、続けられればと思います。はい。OK。これを言ってみましょうか。仕事がパターン化してしまっているので、今の思考の枠を超えた気づきや発想で、さらに多くの人に貢献したい。OK。えーうん、Okay. I want to contribute to many people by breaking beyond the existing pattern of work or thinking and have more inspiration and creative ideas. Beautiful. I mean, the very word inspiration is also used by medicine for the incoming breath, inhalation. And through Kriya Yoga, when we inhale, I will not go in the technique right now, it is given later. But when we inhale, we bring the energy up in the spine in a very conscious way. That's why the incoming breath is also called inspiration. うん、呼吸法、クリアは呼吸法だと言いました。で、その息を吸うときエネルギーが上がってきます。で、それ英語でインヘレーションと言いますけれども、同時にそのインスピレーションですね。こう、発想というか、そういう意味の言葉にも使われます。Actually, interestingly, my younger sister's name is Prerna, and that also means inspiration, somebody who is inspired. あ私の妹の名前がプレルナーというんですけれども、それは実はインスピレーションという意味なんです。はい。Shall I read the next Yeah, yeah. question? Let's take more questions, yeah, or Mm. comments. Um, I I can't have confidence in myself. I want to believe in myself and uh, have that. I want to have that intuitive understanding so that I can That's believe that's in. a yeah, that's a very good question. You want to repeat it in Japanese for everybody? はい。はい。自分に自信を持てず信じられるように、直感力を深めたいですという、数年前からクリアヨガを習いたいと思っていましたというコメントいただきました。Again, friends, confidence, how does it come? First of all, we want to be good at what we are doing. はい。自信というのはどこから来るでしょうか。私たちは何をやるにしても、うWeまくやりたいと思いますね。we have to know, for example, our subject, our skill. そのトピックを、題材についてよく理解していないといけないし、スキルを身につけないといけないんです。And again, my teacher, Kriyananda ji, he wrote 150 books. He used to speak 9 languages. He wrote a lot of music. Anyway, he used to say the two most important things you need to succeed at whatever you are doing are はい。スワミ・クリエなんで私の先生はですね、150冊もの本を書いて、9つの言語を話して、たくさんの音楽を、作曲しました。で、彼が言っていた成功のために必要な2つのことっていうのがあります。
Those two things are energy and focus. エネルギーと集中という2つです。In any subject, sports, business, studies, when you have energy and when you can focus the energy and the mind and your heart's feelings, you will find that very quickly you can learn a lot. どんな分野であってでもですね、スポーツであっても、勉強の分野であっても、この2つがあると、でエネルギーがあると、大 Yeah. 変スピードで、進歩します。So when we can learn something, we get more confidence. But more importantly, when you live in your higher self, as somebody wrote over there, there is a higher power that guides you, that will take care of you, that is trying to help you. And that is, you might say, a divine level of confidence. It is a confidence in the higher self. And then so much more happens. 先ほどの自分のハイヤーセルフですね、真我というところから生きることができると、そのより高い力が、大いなる力というものが自分を導いているというのを感じるようになります。そうなるとですね、もう別次元の自信というものが、得られるわけです。And call it the universe, call it God, call it the saints or a higher power. When the universe sees that you are trying to do your best, then it also responds and helps us. So we live on a higher plane of consciousness and confidence, you may say. So our energy increases through Kriya Yoga. Our ability to focus increases when we meditate and do Kriya. And then the more we experience this higher self, the more we listen to it, we can live in intuition and we get more confidence. ご瞑想するなどでですね、で、私たちが努力をしている、こうなりたいっていう努力をしているっていうのを見ると、その大きな力、聖なる力というものもより後押しをしてくれるようになります。で、あと瞑想というのは、この集中力を磨く、あるいはエネルギー、より多くのエネルギーを得るという助けにもなります。Kriya Yoga is very universal, as I was saying in the beginning. It has been practiced more in India, but it is not exclusively a Hindu teaching. It involves the breath, it involves the same nervous system that we all have. It affects our brain in a certain way, our emotions, and it gives us the higher experience of God. So I would urge you to take some steps because I could keep talking on and on about its benefits. But take a few steps and ask yourself every week, is this helping me? And then keep moving forward. クリアヨガというのはですね、非常に普遍的なもので、インドで多く、使われてはきましたけれども、普遍的で、本当に呼吸を使って、あと、この神経、系のシステムですね、に、影響を与えてということで、非常に多くのことができますと。で、ご自分の中で、ご自分自身で、ぜひ試して経験していただきたいですと。So I'll take a pause now and ask Chika to get a feeling. We have only a few minutes left. Like I said, I'm happy to stay longer, but I don't want anybody to feel that way. And is there any other question out of what you've written that somebody wants to unmute and ask? And I'm happy to get to know you more. そうですね。時間も来てますが、皆さんいかがでしょうかと。もう少し続けても大丈夫そうだったら、もうちょっとだけやってみましょうかと。はい。And I also hope that Chika said some good things about me in the introduction. It was entirely in Japanese, so I don't know what she said. あ私は日本語で自分がどういうふうに紹介されたのか分かりませんけれども、良いこと言ってくれてるといいんですけど、というふうに言ってます。はい。うん、そうですね。皆さんの質問がすごいいいですよね。Yeah. OK。Yes. I will, ちょっと待ってください。ご自分で質問したいっていう方いらっしゃいますか？ミュート解除して。大丈夫かな？なければ、OK。I don't know Yes. how you will do it, Aditya, but I have Okay. two very
Good question. So I will Okay, just read them and then you decide how much you can answer. sure. Okay. 最後に、今チャットに2つ出てる、最後に2つ出てるものですね。一つは、自分が何をしていけばよいのか。その目的がよくわかりません。最低限生活していくだけのお金を稼いだ後に何をすればよいのかヒントをもらえると助かりますと。で、もう一つが、経済的に楽になるのと、健康的に安心して生活したいのですが、アドバイスお願いしますと。この2つ、ちょっと聞いてみましょうと。OK. So the question is, um, I don't know what I'm supposed to do. I don't know the purpose. Um, once you earn the enough money to live the daily life, then what? You know, beyond that, I don't know what to do. Will you give me a hint? And the second Uh, question is, yeah, um, go hmm, ahead. and yeah, I want to live uh, economically, comfortable, financially comfortable, and then physically healthy without no worries. Uh, I mean that. Do you have any advice? Sure. Those are beautiful questions. Thank you for asking. They're very practical and actually they're very universal. All of us, sooner or later, go through these questions in our mind. 非常に現実的で重要な、誰もが通るような、質問だと思います。For the first question, I would take you all back in time to 1920, 6th October. Paramhans Yogananda ji was invited to America, as you may know, and he gave his first lecture in America, and it was called The Science of Religion. この最初の質問、一つ目の質問ですね。これには、1920年10月6日、パラマンサ・ヨガナンダが初めてアメリカで講演した時の、の話に戻りたいと思います。その講演のタイトルというのが、宗教の科学というものでした。And there, Yogananda ji said that we find ourselves, we are living, but there are two main things every human being wants. で、私たち、こう生活しているけれども、その時彼が言ったのは、誰もが、望んでいる2つのことがある。We all want to be happy, and we are all trying to avoid pain or suffering. 誰もが幸せになりたいと思っている。もう一つは、苦しみから逃れたいと思っている。And we find happiness through the family in which we are born. We get friends, we get a job, we get knowledge, we get a house, money, as somebody wrote. And happiness, we find happiness in all of those different things we go through in life. で、私たちはその幸せというものを、人生で経験するその家族との関係、友人、いろんなものから、得ていくわけです。If there was no happiness in that, we would not do it. So many people would not do it. でもし幸せというのがなかったら、そういう経験私たちしようと思わないわけですね。But Paramhans Yogananda ji said, what happens is, unfortunately, the happiness that comes through anything outside of us comes and then it goes. ただ、ヨガナンダが言ったのは、その自分の外にあるものからもたらされる幸せというのは、来てはなくなっていく、去っていHeく。said there are four stages of happiness, and I'll say them first now so Chika can translate: はい。pleasure, happiness, joy, and bliss. はい。で、彼は、その、幸せには4つの段階があると言いました。まず最初は、快楽ということです。で、それから、いわゆる幸せ。で、3つ目が喜び。で、最後が至福。Pleasure comes with something, let's say a stimulation or anything, but it goes. Same thing with the happiness and joy also. They stay. Happiness is longer than pleasure. Joy stays longer than happiness. But there is only one
type of happiness which the yogis who have experienced it across the world, they say once it comes, it never goes and it never repeats itself. It is ever new. で最初の3つというのはですね、だんだん徐々にその持続時間は長くなっていくんですけれども、どれもいずれはなくなるものです。で、すべてのこのヨギという、人たちが発見したのは、その至福ですね。これはなくならない、消えない。で、しかも常に新しく感じる。Certainly, it's not commonly found. Pleasure, happiness, and joy we can still see in more or less everybody, but bliss, which again, as I was saying earlier, comes through Kriya Yoga, comes through meditation, and bliss is inside you. That's why Jesus said, the kingdom of God is within you. Outer temple, church, places can help. They do help. But they also ultimately teach us to go within where true joy can be found. And Kriya Yoga, really, it's the highest technique of Raja Yoga. And its gift exclusively is bliss. That is why it is so universal. And for thousands of years, people have practiced it. Give it a try. うん、そうですね。で、その至福というものがどうやって手に入るかっていうと、瞑想ですね。自分の中にあるものにアクセスするという。で、それが、クリアヨガっていうのがその最たるものだと。で、至福というのは、自分の中にあって、で、イエス・キリストの言葉で、神の国はあなたの中にあるという言葉があります。自分の中に、あるその至福というものを、ぜひ皆さんも瞑想やクリアヨガで経験していただきたいと思います。I saw Swami Kriyanandaji when he had a cancer surgery, when he would go to the dentist, he never took painkillers. When big challenges came in his life, he had the power to control his inner energy and face those circumstances with joy. It's a real thing. スワミ・クリアナンダの、生き方を見ていても、彼はがんの手術を受けたり、あるいは、いろんな試練がありました。あと、歯医者に行ってですね、歯の治療をするときに、麻酔を絶対使わなかったんですね。でも、そんな状態であっても、彼は本当にこう自分の中心というものがあって、エネルギー、彼のそのエネルギーが大変あったということです。Also, in yoga, it is taught, and I'll close with this, that when the energy goes out through the senses, then our ability to enjoy life and things and money, it reduces with time. But if we bring that energy inside, like a little child, they don't have money, but they have energy and they feel a lot of joy. So we can enjoy that too in our life. And with age, that energy only increases when we practice yoga. 私たちがその外の世界にですね、こう幸せを求めていくとき、エネルギーが外にどんどん出ていきます。で、でも逆にですね、その、エネルギーを自分の中に集める、その自分の中のエネルギーを高めていくときっていうのは、幸せっていうものはなくなっていかないわけです。で、子供っていうのはそうですね、ものがなくても、エネルギーがあって、それで幸せに感じられるという。で、ヨガというか、クリアヨガ、瞑想をやっていくと、年を重ねね、重ねるほど自分の中のエネルギーが増えていって、幸せ度合いが。Just like, just like learning anything, friends, give it some time. Really give it even a few. You'll start feeling good in the first week itself, but give it months and really years. I have lived with people who have practiced this for 50, 60 years. And I know science has also shown these things really change us. It's like good diet and good exercise. So these things work. I'll just say one line for the second question that had come, that you want to lead a balanced life, a happy life. And absolutely, when we practice Kriya Yoga, when we meditate, our emotions are healthy. One of the things the prefrontal lobe does is it makes good decisions, it brings intuition. So you really go through life
well prepared. It's like a car which is full on battery or full on petrol. Then, when you have energy, you can find your way across life in a successful manner. 最後の質問ですね、2つ目の質問の方に簡単に答えると、こういうクリアヨガだとかをやって自分の中のエネルギーが増えてくるとですね、判断力が増しますと。それから直感力も良くなりますと、上がりますと。なので人生に対して、非常にちゃんと準備ができた形で向き合っていけるというふうに言えると思います。Now I'll share one last story and we can close with that. 最後にちょっとだけお話をシェアします。In the last century, there was a great saint in Italy. His name was Padre Pio. パドレピオというイタリアに20世紀に生きた聖人と呼ばれる人がいます。One of Swami Kriyanandaji's friends actually was also a friend of Padre Pio, and he asked him once, Father, I practice Kriya Yoga. スワミ・クリアナンダの友人がですね、パドレピオとも知り合いで、一度彼に相談したことがあります。実は私はクリアヨガを、実践しているんですということで。Now, this was 1960s. People didn't know much about yoga, and there was not much openness. で、当時、1960年代ですね、ヨガについてはまだあまり知られてませんでしたし、受け入れる姿勢というのもあまり社会にはありませんでした。And Padre Pio said to him, Shh. で、パドレピオはその彼にですね、シーッと黙って静かにしてと。Keep doing what you're doing, but don't talk about it openly. People will not understand. あの、やり続けていいよと。だけども、周りの人に話さないようにと。みんな理解してくれないから。But the main story I wanted to share is this next one. でも、これはちょっと横の話で、もっと言いたいことは次の話です。Padre Pio used to tell his audience that there are three things. He was from a coastal village in Italy. He said, People in my village said there are three things you should never do. はい、でパドレピオというのは、ちょっと海岸沿いの小さな村の出身だったんですけれども、その村では、あなたがやるべきじゃないことっていうのは3つあるというふうに言われていました。He said, They say you should not wash the head of a donkey because if you wash it, 2 minutes later, he'll go back and again play in the mud and his head will become dirty again. 一つは、ロバの頭を水で洗うなと。洗ったらすぐまたそのロバは、泥の中に頭を突っ込んで、汚くするからと。Then he said, when little children, when they go to the beach for the first time, they try to fill a mug of water and they try to empty the ocean. So the villagers tell the children, many people have tried to do that, but it does not work. You cannot empty an ocean. So that's the second thing his village people used to say. で、二つ目が、その子供がですね、海辺に遊びに行った時に、そのカップで海の水を汲んで、なんでしょうね、海を空にしようとすると。で、そんなの無理でしょうというふうに言いました。And the third thing is, he said, you should never get a priest talking because once they start, they don't know how to stop. で、三つ目がですね、神父さんに話させるなと。一度話し出すと止まらないからということでした。So unless you tell me your bullet train is about to leave, I really will not stop. なので、皆さんがですね、もう新幹線が出ちゃうからダメだよと、話をやめてくれというふうに言わない限り、私は話し続けますと言います。But really, it's a great joy for me and many of my team members over here in India. This morning, I was telling many people we do this outreach in 10 different countries from India. And of course, Chika is doing it for Japan, that we are feeling so happy, so proud of all of you, as you're coming together to learn more about these teachings. でも今日はこの辺にしておきたいと思いますが、私は朝からですね、周りの人に今日はこういうプログラムがあるんだというふうに非常に楽しみにして話をしていました。インドから10カ国にリーチしてますんで、本当にこうやって皆さんとつながれるっていうのは非常に嬉しいですと。And right now we are talking to Chika, how we can involve more teachers who speak Japanese. Also, each time many of us go to America or other countries, we will try our best to stop in Japan so we can start meeting in person and take this journey
forward together. で、今ですね、こちらでも、例えばインドからアメリカに行くときに、日本を経由して、先生方が行ったりとか、できたらいいねというようなことを話しています。Okay, so Chika, how about we end with a healing prayer now then? はい、はい、はい。Please。Yeah. ヒーリ All ング right. の、お祈りというものがありますので、アディティヤさんの方でリードしてもらいたい So と思いま let's す。just take a moment just to sit up straight for a moment. 背筋を伸ばして一度座りましょう。Take a few breaths in and out, very relaxingly, deep breaths just to relax the body. 深い呼吸を何度かしてみてください。体をリラックスしましょう。Now, very gently bring your attention to the forehead. Try to see an inner light in the forehead or feel peace or energy there. 額の部分に注意を持ってきます。そこに光を見る、あるいは平和というものを感じてみてください。And now, serving as instruments, let's rub our hands together, bringing that energy into the hands and palms. 両手をこすって手のひらにエネルギーを集めます。この大いなる力の、を通す、道具として自分たちを、使いましょ Let's rub them together. う。力いっぱ And い注ぎ now, ます。bringing them over the shoulders and head, we will chant Om or Amen as you prefer 3 times, sending this energy out from the hands into the world, blessing one another and sending this to the whole world. 手を、上げて、肩の上に、頭の横に上げます。で、私たち、はい。Keep your hands upraised for a few moments. しばらく手を上げたままにしていてください。Keep the eyes closed. 目を閉じています。Bring your focus to the center of the palms 手のひらに注意を向けます。and try to feel energy or life force or prana flowing through you, blessing your body and going out through the palms to reach out to many others. エネルギー、プラーナが、手のひらに集まっています。で、ここから、多くの人に流れていきます。まず最初、私たちの体を満たし、それから周りの人たちに流れていきます。We'll do this for half a minute in silence. 30秒間、静かにこれを続けましょう。Om, peace, amen, shanti, shanti, shanti. Thank you, Chika. Thank you, everybody, for having me. I look あり forward to がとうご many ざい more ました。satsangs with you ま、all. また皆さんとお会いできることを楽しみにしております。皆さん本当にありがとうございました。遅い時間まで本当にありがとうございました。今日カバーしきれなかったというか話しきれなかったこともまた今後、お願いしていきたいと思いますので、引き続きどうぞよろしくお願いいたします。どうもありがとうございました。質問とか追加であればいつでもメールでおっしゃってください。ありがとうございました。
りがとうござい God まし bless you. た。Thank you so much. Thank you so Thank you. much. Good night. Good night. God ナマステ。 bless you. Namaste. Thank you very much. ありがとうございました。ございまありがとうございました。